ang tini IMPC ni kaisa adong ngai kaisa sani muchung je Mongolia ngai tini je Agartla Nondonogoro gotei tongmani gotei paimani ya gulo bahaki gotei kana bo chini borok ti prasa mai mui khuteng phalai chanai borok no phaiwe alka jatni borok rok butok sutok ni gari bai pherewani hi shakha boni pore police rok phaiwe o kunui rok no gari bising da kha damani ya golabo toma khaike boroni borok rok ho ke phailewe ekdom borok kobang protest khai phaile kunui mafia no bachogani bagai bahake khaima khamo kaisa mafia angi borok tini prasar Mongolian jadok no gari bai pherenai hisa phayo mui ketheng phalmani ge boroni jat asuk kebangma tongo para kai manai kebangma mui ketheng phal tongo dugan roi tongo ang sanai nirok jodi o kunui rok no je dom kironai rok no immediately jodi action nai ang tongkha government rok nirok jodi nai ang ke chungma khainai bahake pura notice ne lei chung Mongolian chini en mom ni lewi chung khainai ge ching TRIPURA sang ge thui tongnai nai tongnai mui ketheng rok phalewi ma chai tongsinai ei lockdown ni somoy wa ha bol yang ni simi de paisa jaknai ba chini rok ke krei chung ke ma phale ma chai ya chini ja ro phai chung dong ki song ki ronai omo kaisa ko kung khai de ang pura government no sai tongo pura police ni procession no sai tongo immediately action nadi haike chung belai kotor action mananai hambai